هذا دونك تقريبا السيناريو اللي صار في الماتش. باش نفهموا، وديما نحب نعطي لي ستاتستيك باش يزيد يفسر لنا اكثر التطورات اللي صارت في الماتش. أونس جابر اليوم عملت 31 وينرز و33 فوت نون فورسي. شفتوا ديما تلقاهم عند أونس جابر متقاربين، لكن المرة ذي اللي فوت نون فورسي أكثر من اللي وينرز، بسبب أنه هي كالتونت. شوفوا الأرقام متاع أوزوريو، 16 وينرز و23 فوت نون فورسي. دونك الأرقام متاعها أقل. كما فسرت المرة اللي فاتت، كي تجمع أنت اللي فوت نون فورسي واللي وينرز تعرف الطريقة اللي لعب بها كل جوار. أونس جابر التوتال متاعها 64، في حين أوزوريو التوتال متاعها 39، فرق كبير. أونس جابر كانت هجومية أكثر في اللعب متاعها، أوزوريو كانت محافظة في اللعب متاعها، أغلب الوقت قاعدة تدافع، لكن دافع بشكل ممتاز جدا جدا جدا. دونك الأغلاط البرشا اللي عملتهم أونس جابر اليوم راهو هني فسرتهم بسبب وأنها تلزت تدخل في الريسك، فيو اللي أوزوريو ياسر ترجع في كرة صعيبة. قرنيت على حالها، فريمون قرنيت على حالها. رقم اخر تريز امبورتون هو نسبة مرور الارسال الاول، ماهيش كبيرة بالنسبة لأونس جابر اليوم 61%، في حين فرصة وانها تكسب النقطة على البرومي سيرفيس هي 46%، وعلى الدوزيام سيرفيس هي 47%. ثم برشا ثقل اليوم في الكورة بسبب الاتموسفير الجو، وذا يعمل لها برشا صعوبات. كانت طرح مقلق ياسر بالنسبة لأونس جابر، وطوميو وأنه سلكتها فريمون في الآخر. وحاجة أخرى تري سينيفيكاتيف في الأرقام تاع أونس جابر اليوم أونس جابر النقاط اللي تحصلت عليهم كسبتهم على الاستقبال أكثر من النقاط اللي كسبتهم على الإرسال. وفي المجمل أونس جابر ماركت 85 نقطة وأوزوريو ماركت 74 نقطة. اليوم كانت تريزيفيكاس في الاستقبال أونس جابر، كسرت الإرسال متاع أوزوريو 6 مرات، لكن في نفس الوقت خسرت الإرسال متاعها زاد راهو 6 مرات. هذايا ربما ريتو شوية ثم في جانب معين ثم تقارب في الأرقام تاع أوزوريو وأونس جابر، مش في الأرقام الكل، في بعض منهم بسبب الدوزيام سيت اللي كانت سيئة ياسر. كما قلت أبارتير من اللحظة اللي طاحت حتىش نهاية الدوزيام سيت، الفترة ذيك كانت فترة فراغ طويلة بالنسبة لأونس جابر، ربي ما ضرتهاش في الطرح بشكل كامل. نسمعوا الكلمة اللي قالتها في آخر الطرح. Incroyable pour ton adversaire aujourd'hui, le public, je suis certain, est absolument ravi d'assister à ce match. Une grosse ambiance pour le stade anglais. C'est un grand match aujourd'hui et vraiment super merci au public parce que c'était très intense ce soir et beaucoup de choses qui n'étaient pas de place. Mais voilà, je suis contente que j'ai pu me battre jusqu'au fin du match et j'espère vraiment mieux jouer pour le prochain match. Tu as dit, ton adversaire m'a fait énormément de mal. Bien sûr, c'est des conditions de monde. Il pleut dehors, il avait le toit fermé ici. Je pense qu'à l'envers, tu m'as eu 4 ans, 3e set. Tu vois ton adversaire revenir, il se passe quoi dans ta tête à ce moment-là? Et qu'est-ce qui pour toi a fait la différence pour que tu remportes ce match? Je pensais vraiment au ball parce que je savais quand les balles deviennent plus lourdes, elles jouent beaucoup mieux et du coup, je suis plus qui change les côtés. Attendez les valeurs. Je trouvais que ça se passe, mais bon, c'est vrai que c'était 4-1, c'était juste un jeu de break et voilà, je pensais à gagner mon service et de revenir de breaker avec 4-3, c'était pas évident, mais un peu le même scénario du premier set. On le voit au fond du terrain, il y a beaucoup d'enfants qui attendent pour avoir ton autographe. Il y a beaucoup.
ان شاء الله تمشي ابعد ما يمكن في التورنوا هذا. وكما سمعتوا شفتوا في التروازيام سيت الفترة اللي قالت وانه الشونجمون نتاع الكرات كان عنده قيمة كبيرة ياسر بالنسبة لها، وكما قالت عملت ريزيت للي صار في الدوزيام سيت الكل، وحاولت تبدا من جديد في التروازيام سيت ونجحت في هذا. ايجالمون بعد ما في الماتش عملت مؤتمر صحفي وحكيت فيه على حاجات مهمة، وجبدت على ميار شريف، سألوها على ميار شريف وحكيت عليها. نسمعوا ايجالمون دونك الكلام اللي قالته في المؤتمر الصحفي. Qu'est-ce qui te manque pour revenir à ton meilleur niveau là? On sent que t'es pas loin, mais c'est dans la tête, c'est physiquement, c'est quoi, tu dirais? C'est toujours dans la tête. En fait, il y a plein de trucs. C'est que on doit s'adapter aux conditions. C'est complètement différent de jouer sur le Châtrier ou sur Suzanne Lenglen. Mais voilà, je suis très chanceuse de jouer aujourd'hui sur un de ces deux cours parce que la pluie, ça n'aide pas trop. Mais voilà, je suis contente que j'ai pu m'adapter. Physiquement, c'était un peu différent, un peu lourd comme condition. Mais voilà, je suis vraiment contente que le troisième set était beaucoup mieux que le deuxième set. Hans, bonjour, félicitations bonjour. pour ta Merci. victoire. C'est une question un peu magazine. Frances Tiafoe a dit cet hiver que le tennis était le sport le plus difficile au monde. C'est son constat. C'est parce que c'est un sport où on est très souvent seul. C'est un sport où les balles changent beaucoup. C'est un sport où on sait quand on commence, on ne sait pas quand ça se termine. Il y a beaucoup de choses qui font que c'est un sport compliqué. Est-ce que toi, tu trouves aussi que c'est le sport le plus dur, ou est-ce que tu as des contre-exemples éventuels? J'avoue, j'ai pas essayé d'autres sports avant, mais vu mon expérience, je pense que je peux être d'accord avec lui. Le tennis, c'est un sport très très dur. Je dis toujours, c'est un sport complet. On utilise tout le corps, même les petites cellules dans la tête là, à un certain moment. C'est très difficile d'être loin de sa famille, de voyager beaucoup, de s'adapter aux balles, de s'adapter aux différents terrains. Voilà, j'espère que les conditions dans le circuit en général va s'améliorer, parce que je pense que c'est très important pour les joueurs, pour avoir déjà les joueurs dans le top 10 ou top 20, de rester dans cette situation, parce qu'à un certain moment, si on joue beaucoup de tournois, on se blesse beaucoup, il y aura beaucoup de changements. Donc je suis vraiment, je pense 100% d'accord avec ce qu'il a dit. Bonjour Hans. Bonjour. J'aimerais revenir sur le début du troisième set. Comment vous arrivez à reprendre les commandes du match? Vous faites preuve de beaucoup de caractère, alors que de l'extérieur, fin du deuxième, on se dit le match a peut-être tourné. Le changement de balle, déjà, ça m'a trop aidé. J'attendais que ça. J'étais vraiment contente d'entendre ça, parce que je trouvais que les balles étaient très lourdes, et à un certain moment, pour elles, c'était beaucoup mieux, ces conditions-là. Et voilà, à un certain moment, j'ai regardé une vidéo de Kobe Bryant, et c'était, il parlait le cerveau est comme un ordinateur. Il fallait effacer ces moments négatifs, et c'est ce que j'ai essayé de faire, et j'essaie de faire tout le temps. Donc j'ai fait efface, et j'ai remis le compteur à 0. J'aurais dû dire à les élignes, quoi, mais bon. Salut Hans, bravo. Merci. On a rencontré Mayar Sherif qui a gagné Oui. son premier match. J'aimerais que on sait que tu l'as su depuis longtemps. Elle nous a dit que vous continuez à vous voir et que tu lui donnais On se connaît depuis longtemps. Oui, voilà. Longtemps. C'est vrai? Ouais, c'est vrai. On a joué les championnats d'Afrique ensemble. Enfin, on se jouait avant, et moi j'adore Mayar. Je suis très contente de l'avoir dans ce niveau-là, et j'espère l'avoir encore plus dans le. Je sais pas quoi exactement son classement, mais j'espère l'avoir dans le top 30, top 20. Elle nous a dit que tu l'aidais pas mal. T'aimes bien avoir ce rôle de grande sœur, un peu lui montrer, l'aider comme ça? J'essaye d'aider ce que je peux. Bien sûr, je lui dis, elle a la carte blanche si elle veut venir me demander des conseils ou quoi que ce soit. Je pense que c'est une fille très bien. Elle a une très bonne mentalité. Elle se bat trop sur le terrain, et j'adore voir ça, et j'adore qu'elle donne
une bonne image pour les femmes arabes, pour les femmes africaines. Et on a besoin de plus de femmes et d'hommes qui jouent sur le circuit. Donc, je suis vraiment très contente de l'avoir joué comme ça et j'espère qu'elle gagnera son prochain match. فوالا دونك هذه هي الكونفيرونس دو بريس اللي عملتها أنس جابر في آخر ماتش. حكيت على اللي صار في الطرح، حكيت على تغيير الكرات كان مهم ياسر في آخر الماتش في التروازيام سيت يعني، وحكيت شوية زاد على ميار شريف وعلاقتها بميار شريف، ونتمنى من ناحيتنا وأنه غدوة إن شاء الله ميار شريف تربح الماتش متاعها. حب نعاود نرجع للماتش متاع إيجاج فيونتيك. اليوم إيجاج فيونتيك صحيح هي شافت الخسارة بعينها، خاطر النتيجة وصلت في التروازيام سيت راهو 5-2 اللعبة أوزاكا، يعني مازال شوط برك وجفيونتيك لا تونونت دو تيتر باش تلقى روحها اوت دي لو دوزيام تور. لكن وذا اللي يفسر علاش إيجاج فيونتيك هي لا نيميرو 1 مونديال حاليا، يعني في الظروف هذيك صعيبة وتتماسك وترجع في الطرح وتفك الطرح، ومنعت اون بال دو ماتش وقتها النتيجة 5-3 في الإرسال متاع أوزاكا. دونك اليوم إيجاج فيونتيك احنا قلنا من الأول راهي تغسرت غسرة كبيرة، لكن في نفس الوقت أثبتت وأنها لعبة كبيرة مش بالسهل باش توصل لعبة تربحها، ولو توصل تلعب معها الند للند سي با فاسيل باش توصل تربحها. وزكا رغم تجربتها ورغم القدرات الفنية متاعها وهيك مريتو اليوم شنو اللي صار. باش نرجع للتدوينة، انتشرت برشا البريود الأخرى التدوينة هذه اللي بارتاجاتها أنس جابر وبارتاجوها برشا من اللاعبين وبرشا بارتاجيوها البوست هذايا وقت اللي لقاو أنس جابر مبارتاجيته. مرة أخرى أنس جابر توري اللي هي مش من نوع متاع الرياضيين اللي يتعاملوا مع الأوضاع بسياسة النعامة كما برشا نعرفوهم، لا داعي لذكر أسمائهم. مرة أخرى تحية للجمهور اللي كان حاضر اليوم اللي عاون برشا أنس جابر. تحية لصديقنا صادق الشملي اللي بعث لنا اللقطات الحصرية اللي وريتهم لكم في أول الفيديو في الجزء الأول، والمدام مرساوي اللي كانت حاضرة واليوم الكاميرا التقطتها أكثر من مرة. أنس جابر إن شاء الله الماتش الجاي باش تكون منافستها يا إما ليلى فرنانديز وإلا وانغ كسيو. حاليا كما قلت الماتش سيسبوندو باش يكمل غدوة إن شاء الله، النتيجة 5-3 ليلى فرنانديز. دونك ما نسبقوش الأحداث شكون باش تكون الادفيرسير متاع أنس جابر الله أعلم. خليكم توا مع اللقطات اللي بعثتهم لنا مدام مرساوي. Thank you. Good luck. Thank you. Thank you. Ah, le bouchon frérot, le bouchon. Bonjour monsieur. Bonjour madame. Je me présente d'abord. Je suis Tanzia Marsaoui de Tunisie et je suis venu spécialement pour voir le match de Hans Jabber. Est-ce que vous êtes fan de Hans Jabber, vous? Oui, bien sûr, tout à fait. Donc, je la suis depuis plusieurs années sur le circuit WTA et aujourd'hui j'ai eu la chance d'être présent à Roland-Garros et de pouvoir assister à son match cet après-midi. Donc c'était vraiment un réel plaisir car c'est la première fois que je peux la voir en vrai. Donc bien sûr ça change de la télé et en plus d'assister à sa victoire, et ben c'est un super plaisir. Ah, c'est super. Alors, je voudrais bien savoir comment vous appelez-vous d'abord? Alors je m'appelle Damien. Damien de? Alors je suis Damien Hérault, donc je suis originaire d'Auvergne et je suis venu ce matin. On est parti à 3h30 du matin. Oh, c'est beaucoup ça. Alors, je voudrais bien savoir votre opinion sur Hans Jabber. Alors bah, c'est vrai que sa spécialité et sa grande force, ça reste bien sûr le coupé qui permet directement d'avoir le drop shot exactement, qui est souvent très très fort et qui permet aux adversaires de concrètement généralement de gagner la grande majorité de ses points juste derrière le filet. C'est sa spécialité et encore une fois aujourd'hui c'est ce qui lui a permis notamment de remporter le match. Oui. On dit que c'est la reine des drop shots. Ah bah exactement, enfin sur le classement de WTA je ne vois pas d'autre joueuse qui sait aussi bien manier ce coup et donc vraiment c'est à chaque fois un plaisir de le voir et ça change encore une fois de ce qu'on peut voir à la télé et de pouvoir le voir dans le cours Suzanne Lenglen aujourd'hui, bah, c'est un réel privilège. Elle
est spectaculaire, vraiment. Bah, exactement, là en plus On s'ennuie pas. Ah bah non, elle se qualifie pour le 3e tour et j'espère qu'elle va pouvoir battre son record et pouvoir continuer pour se qualifier pour les quarts de finale. Et espérons après pour la 2e semaine. Inch'Allah, Inch'Allah, j'espère bien. Merci beaucoup, monsieur. Merci à vous. Vous êtes très gentil. Avec Et là, grand on va plaisir. voir ensemble le match de Goff. Exactement. Ok, merci. Merci à vous. فوالا دونك في الاخر مره اخرى نقولوا مبروك الأونز جابر. رغم اللي مره اخرى انا اليوم الحق ما عشتش على اعصابي على خاطر الدوزيام والتروازيام سيت تفرجت فيهم مسجلين، قلت اللي مشيت نخدم أونز جابر قاعده تلعب بالكدا ومتقدمه في النتيجه في السيت الاولى بنتيجه 6-3. يعني اليوم ما تخسرتش مع أونز جابر، اما نتخيل وانه اللي قاعدوا يتفرجوا في الماتش كامل تخسروا غسرة كبيرة مع أونز جابر، سورتو وقت اللي راوها خسرت دوزيام سيت بنتيجة 6-1 وخافوا بالطبيعة على الطرح أو المسار متاع الطرح. نشكركم دونك على تشجيعكم الدائم والمتواصل لأونز جابر، نشكركم على دعمكم المتواصل زاد للقناة. كنت معكم مراد بالحاج من تونس، إلى اللقاء.